今回はいよいよフローリングを貼っていく動画になります。フローリングの方なんですけども、以前訪問したこちらのムクフローリング .com のショールームで見て決めたウォールナットの木材を貼っていきます。フローリングなんですが、まず下地に構造用合板を貼って、その上にフローリングを貼っていくんですが、乱弱といってフローリングの長さが一定じゃなくて、いろいろな長さが含まれてて、それをね上手にこう組み合わせながら貼っていってます。手間がかかるんですけども、きちんとね施工していただいたんで、その様子をご覧ください。図面よりこっちは広めたんですよ。はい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 。それよりちょっと広い方がいいかなと思って、ここに打ちたいのね。この木をそうですね、打ちたいですよ。どっちかがですね、この中で収める。こっちの方がいいんじゃない？こっちの方がいい。こっからこれがちょうど入る感じでいいんじゃないですか。はい。なるほど。これですね。ここの。私の身長やから大丈夫や難しそうですね。やり始めとやり終わりとなかなかこう。About you all the time. Looks like you're changing and all. But why didn't you call? Right now I'm standing in a corner. I see you from across the room. It's kinda crowded here, but I know you see me too. Everybody's singing oh, everybody's singing oh. I don't know what it is about you. It must be in the way you move. Just say you want me to. We got nothing to lose. You're looking so old. You're looking so old. Now I'm moving closer to you, and it's getting dark in this room. Tell me what you wanna do. Baby, let me love you, let me love you. Let me love you, let me love you. Baby, let me love you, let me
I don't know how, but it feels like I'm drunk on you. It's almost like you make me fly. And when I look at you smile, I don't know how, but it feels like I'm drunk on you. It feels like I'm drunk on you. It feels like I'm drunk on you. Baby, let me love you, let me love you. Let me love you, let me love you. Baby, let me love you, let me love you. Let me love, let me love, let me love you. Let me love you.